Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vous propose un conte de Marc Quentin et Isabelle, d'après la tradition colombienne, illustré par Olivier Latique, dans la collection du Père Castor aux éditions Flammarion Jeunesse. Ce conte s'intitule N'est pas singe qui veut. Gordo régnait en maître sur le grand fleuve Coca. Ce gros caïman gourmand terrifiait tous les animaux. Piranha, tortue et jeune tapir terminaient dans son estomac. Pour avertir les imprudents, les perroquets chantaient ce refrain. Près du fleuve, sois prudent, il a faim, il t'attend, Gordo va montrer ses dents. Et ceux qui n'écoutaient pas leurs conseils le regrettaient vite. Seuls les singes se moquaient du caïman. Ils se rafraîchissaient près du fleuve et s'aventuraient dans l'eau pour cueillir des fleurs de nénuphar qu'ils savouraient ensuite sur la rive. Gordo les observait en se léchant les crocs et les babines. Puis, il s'avançait, laissant seulement ses narines émerger à la surface de l'eau. Il s'approchait tout près. Mais à chaque fois, un cri strident retentissait et les imprudents s'enfuyaient. Ce cri était celui de la vieille Maca. Postée sur une haute branche, la matriarche des singes ne quittait jamais des yeux la surface du fleuve. Gordo la détestait et rêvait de la croquer. Ce jour-là, comme à son habitude, Maca veillait sur les siens. Gordo était caché dans un bosquet de roseaux, immobile. Soudain, des bruits résonnèrent dans la forêt. Frisch, frisch, frisch. Les singes se dressèrent sur deux pattes, prêts à se réfugier dans les arbres. Frisch, frisch, frisch. Les feuilles s'écartèrent et un ours à lunettes apparut. Osito vivait en solitaire et s'ennuyait. « Bonjour, dit-il. Je peux jouer avec vous ?» Furieux d'être dérangés, les singes s'écrièrent. « Va-t'en d'ici! Laisse-nous tranquilles !» Osito insista. « Mais je ne suis pas méchant, on pourrait devenir amis. » Du haut de sa branche, Maca intervint. « Nous ne jouons qu'avec les singes. Va-t'en !» Les singes ramassèrent des cailloux et les lancèrent vers Osito. L'ours en reçut un au coin de l'oreille, un autre sur le museau. Frisch, frisch, frisch. Il disparut dans la forêt. Caché dans les roseaux, Gordo avait tout entendu. « Il ne joue qu'avec les singes. Quelle excellente nouvelle !» se dit-il. Alors, il s'éloigna lui aussi. Le caïman rejoignit un îlot couvert de manguiers où vivait Jaïbana Vera. Cette femme parlait aux esprits de la forêt et préparait des potions qui pouvaient faire le bien comme le mal. Tout le monde la respectait et beaucoup la craignaient. Gordo s'avança. Vera mangeait un pain de maïs et un ananas juteux offerts par ceux qu'elle avait aidés. « Qu'est-ce qui t'amène, Gordo ?» demanda-t-elle. « Bonjour, Vera, » répondit Gordo. « J'aimerais que tu me transformes en singe jusqu'à l'aube. »« Si tu acceptes de payer, tu seras exaucé, » assura Vera. Le caïman possédait quelque chose qu'elle voulait depuis longtemps. « J'en veux 3, » exigea Vera. Le caïman soupira et ouvrit la gueule en grand. Jaïbana Vera prit une pince et crac, elle lui arracha une dent. Et crac, elle lui en arracha 2. Et crac, elle lui en arracha 3. « Oh, ça fait mal !» se plaignit Gordo. Vera rangea les précieuses dents qu'elle utiliserait pour une nouvelle potion. Puis, elle attrapa une fiole et en aspergea Gordo en prononçant une formule magique. Naberaraba, buida, pedada,
Pédéa, pédéa, da, péda, da. Aussitôt, Gordo rétrécit et se retrouva couvert de poils. Il était un singe. « À la première lueur, tu redeviendras un caïman, » lui rappela Véra. « Hé, je l'espère bien, » s'exclama joyeusement Gordo. Et il se jeta dans le fleuve pour rejoindre la rive à la nage. Les singes jouaient toujours au bord de l'eau quand Gordo apparut. « Je peux venir avec vous ?» demanda-t-il. Les singes, curieux, s'approchèrent de celui qui leur ressemblait. Gordo expliqua qu'il s'était perdu et qu'il ne voulait pas rester seul. Même la vieille Maca crut à son histoire et l'invita à se joindre à eux. Le soir, tous s'installèrent sur la branche d'un capoquier. Mais Maca offrit des bananes au nouveau venu et lui proposa de dormir auprès d'elle. Gordo la remercia gentiment. Le lendemain, à l'aube, Maca dormait toujours, et Gordo attendait patiemment. À la première lueur, Gordo se retransforma en caïman. Un singe poussa un cri. Maca se réveilla et vit les dents acérées prêtes à se refermer sur elle. Et crac! La branche céda sous le poids de Gordo redevenu caïman. « Non !» s'écria-t-il en agitant les pattes. Il s'écrasa sur le sol dans un nuage de feuilles mortes. Sonné, le caïman voyait les arbres danser autour de lui. Les cris aigus des singes n'arrangèrent rien à son mal de crâne. C'est alors qu'il aperçut Maca qui gisait à côté de la branche cassée. Maca reprit connaissance. En voyant Gordo tout proche, elle essaya de s'enfuir. Mais le caïman avait déjà posé une patte sur sa queue. « Ah, je vais enfin goûter à un singe !» se réjouit Gordo en se léchant les crocs et les babines. Maca tremblait de peur. Sans se presser, le caïman ouvrit la gueule. Aussitôt sortit de la forêt en grondant et referma sa puissante mâchoire sur la queue du caïman. Gordo se cabra, fit claquer ses dents. Mais l'ours à lunettes ne lâcha pas sa prise. Il tourna sur lui-même en entraînant le caïman qui commença à décrire des cercles sans toucher le sol. « Lâche-moi !» hurla Gordo. L'ours ouvrit la gueule et le caïman, projeté dans les airs, atterrit au milieu du fleuve où il disparut bien vite. Encore tremblante, Maca se dirigea vers Aussitôt. Elle posa sa patte sur le museau de l'ours. Les autres singes s'approchèrent à leur tour. Ils caressèrent l'ours, timidement d'abord. Puis, certains montèrent sur son dos. Ils lui grattèrent la tête entre les oreilles. Aussitôt apprécia. D'autres le chatouillèrent, et l'ours rigola. « Tu es très différent, » dit Maca. « Mais nous pourrions devenir de bons amis. » Aussitôt lui adressa un coup de langue qui la fit grimacer. Tous les singes éclatèrent de rire. Depuis ce jour, les singes se baignent dans le fleuve Coca avec Aussitôt. Et Gordo n'est jamais revenu les ennuyer. Depuis ce jour, les singes ne se fient plus aux apparences. Et c'est pour cela qu'on dit qu'ils sont les plus malins. Voilà, mon histoire est terminée. Au revoir et à très vite pour de nouvelles histoires.